Kali ini saya akan mencoba untuk merakit amplifier digital, mini digital tepatnya, yaitu PAM 8403. Ini amplinya. Amplinya sangat kecil. Kita lihat. Nah, ini tidak begitu jelas mungkin ya, karena saya mengambil videonya dari kamera HP ya. HP Xiaomi Mi 4i. Nah, tapi cukup kelihatan partnya. Di sini di tengah adalah IC-nya PAM 8403. Kemudian ada beberapa resistor dan kondensator. Kemudian ini sudah saya pasang pin. Ini untuk memudahkan nanti dalam perakitan atau pemasangan. Ya. Dapat dilihat di sini ada 3 pin. Ini adalah input dari sumber audio, misalnya dari MP3. Kemudian ini tegangan 5 volt ya. Direkomendasikan 5 volt, tapi ini sudah bisa bekerja pada catu daya 3,7 hingga 5,5 maksimal ya. Kemudian pada bagian atas di sini adalah jalur output. Kita bisa lihat outputnya ada kiri dan kanan. Nah, ini minnya tidak bisa digabung, jadi ini masing-masing ya. Amplifier digital PAM 8403 ini memiliki output atau keluaran cukup kecil, yaitu setiap channelnya 3 watt. Jadi 2 kali 3 watt 6 watt ya. Jadi dari namanya PAM 8403 itu bisa diartikan 8 dan 4 itu artinya amplifier ini bisa bekerja atau bisa diumpankan ke speaker dengan impedance 8 ohm menghasilkan 3 watt, dan kalau diumpankan kepada speaker 4 ohm menghasilkan sekitar 5 watt, 4 sampai 5 watt ya. Jadi tergantung dari impedance speakernya. Juga catu daya ya, catu daya minimal 1 ampere. Nah, untuk kali ini saya menggunakan catu daya charger ya. Ini dari Samsung. Nah, ini cukup kecil ya, ini chargernya yang nanti akan saya gunakan, charger travel adapter. Ini meskipun kecil, ini dayanya 1 ampere. Nah, 1 ampere ya, meskipun kecil dayanya adalah 1 ampere. Bisa kita lihat di sini 1 ampere ya. Ini dari Samsung ya. Nah, ini nanti untuk catu daya ampli. Sedangkan sumber MP3-nya saya menggunakan yang sebelah kiri warna kuning kehijauan, ini adalah MP3 jepit. MP3 jepit ini juga memiliki tegangan 5 volt. Jadi nanti saya mengoperasikannya menggunakan catu daya juga ya. Ini catu dayanya, saya menggunakan catu daya seperti ini. Nah, untuk mendukung uji dengarnya ya, mendukung uji dengar dari PAM 8403 ini, saya menggunakan speaker 3G, speaker LG ya. Speaker LG 3 in dengan impedance 8 ohm 30 watt. Nah, ini speakernya. Bisa kita lihat. Speakernya saya ambil dulu. Saya dekatkan. Nah, ini apa bisa jelas apa tidak ini? Nah, ini adalah speaker 3G LG, kok 3G terus ya, LG 3 inch 8 ohm 30 watt ya. Ini saya pasangkan pada box kayu, belum di finishing ya. Box kayu ini saya menggunakan metode transmission line, simple transmission line, dimana lubang anginnya ini berliku-liku mengikuti volume boxnya ya, jadi tidak langsung keluar ya. Jadi kalau kita lihat dari samping,
Ini dari speaker ini speakernya. Di sini ada sekat sampai di tengah ya, kemudian ke bawah tapi tidak sampai pada lantai bawah. Jadi di bawah sini masih ada ruangan. Nah, sehingga nanti alur udaranya dari depan sini ya, ke belakang, kemudian ke bawah, ke depan lagi, ke atas, baru dia keluar. Nah, itu istilahnya adalah transmission line, simple transmission line. Nah, ini nanti akan saya pakai untuk uji dengarnya. Nah, sekarang kita sama-sama susun ya. Nanti kita susun. Nah, speakernya menghadap seperti ini, ada stereo.